Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal yang keempat pada hukuk kedua orang tua, yakni kewajiban anak kepada orang tua. Jasa orang tua sangat besar, seperti memelihara dan membesarkan kita dengan susah payah dan bekerja keras, lebih-lebih lagi seorang ibu yang mengandung lagi melahirkan serta menyusui. Firman Allah Ta'ala, wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Al-Luqman surat ayat 14. Artinya, dan telah kami wasiatkan akan manusia, berarti kita. Wasiatnya ini wasiat dari Allah nih, akan bakti kepada kedua orang tua. Nah, jadi bakti lawan kuitan. Wa wassaynal insana biwalidayhi. Allah mewasiati akan berbuat bakti lawan abah mama. Ini ayat Al-Quran turun kepada sahabat Nabi namanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Ketika Sa'ad bin Abi Waqqas masuk Islam, cuma sidin diisi mama sidin kada senang lawan Islam, mama sidin benci lawan Islam, jadi komplain. Di sisi lain mama kada ridho, mama kada senang seorang masuk agama Nabi Muhammad. Sampai-sampai mama berucap, jadi mama Sa'ad bin Abi Waqqas, ujar mama, aku dehendak sarumah lawan ikam, aku kedehendak makan lawan ikam, aku kedehendak berkumpul lawan ikam, kecuali ikam kafir lawan Muhammad, ikam bermurtad lawan Muhammad. Jadi di kitab itu Sa'ad bin Abi Waqqas ini jadi delima. Jar orang bahari diigut layap dibuang sayang, diigut layap dibuang sayang, serba salah tak? Ditinggal mati umat, dibawa mati bapak, nangali tak? Serba salah tak? Dibuat kajukung mengarami, orangnya genal benar. Ditinggal manukun, serba salah tak? Serba salah. Nggih, buah si mala kama kuitan iman kuitan. Jadi ujar Sa'ad bin Abi Waqqas, ulun itu berpikir sampai 3 hari. Imbah 3 hari dah sama ini aja dah curhat lawan Nabi Muhammad.
datang lawan Nabi Muhammad ya. Datang ke Nabi Muhammad. Imbah datang ke Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ulun beriman lawan Allah, beriman lawan pian, ulun masuk agama Islam. Cuma mama ulun benci, mama ulun kaderida, bahkan mama ulun menyumpahi ketika ulun masuk Islam. Jadi ulun ini bingung, kayak apa ulun sayang melawan kuitan ulun. Apa jawaban Nabi Muhammad? Jawaban Nabi Muhammad, Masya Allah. Nggih. Nah, ketika Nabi Muhammad ditanya sama itu, maka turunlah ayat ini, ayat surah Luqman ayat 14. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin. Apa pahamannya? Pahamannya ujar Nabi Muhammad, artinya wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, berbuat baiklah engkau terhadap orang tua engkau, mama ikan, abah ikan, cuma jangan taati akan kafirnya engkau, nggih, lawan Tuhan engkau. Nah, jadi ada batasan. Ada batasan antara hak Allah dengan hak kuitan. Jadi hak Allah dengan hak kuitan, siapa menang? Hak Allah. Kalah hak kuitan, nyatai kalah. Karena Allah itu pencipta kita. Sedangkan kuitan orang yang melahirkan kita. Yeah. Allah itu orang yang musabbibul asbab. Musabbibul asbab. Sedangkan kuitan kita itu asbab. Asbab dengan musabbibul asbab, taharat musabbibul asbab, taharat Allah. Yeah. Karena yang memberi anak itu Allah. Yahabu liman yasa inathan wa yahabu liman yasa az-dzukura. Allah memberi anak bini-bini, Allah memberi anak laki-laki. Berarti al-walad hibatun minallah. Anak itu adalah pemberian dari Allah. Nggih. Bahkan ulun ada terdapat sidin tu bidan beranak. Bidan beranak kan? Bidang. Bahkan termasuk membidani bini ulun. Ulun 7 anak, rancak banget ke bidan situ. Kena betinan pulang kejar, jir ulun tasarah ulun 7 anak. Nggih. Kena betianan. 7 kali ulun ulang. Nyambetin lapah sudah. Apalagi mahajen kok. Nah, itu teh. Nah, bidan yang manggini ibaranak tah inta. Berumah tangga berapa tahun sudah belum ulihi anak. Jadi minta banyu lawan ulun guru Anor, minta banyu nggih melihat ulun 7. Jadi ada bidan. Jadi bidan itu kan bahasa Arabnya qabilah. Qabilah itu artinya perempuan yang menyambut. Jadi bidan itu menyambut ya. Yang melahirkan itu Allah. Bini mahajen ya. Yang melahirkan Allah. Bini mahajen, bidan menyambut. Abahnya mau main. Itu ya. Kita nih sabab aja. Nah kayak benih di pahumaan juga. Tanahnya ada, pawongnya ada, kita tanam. Bebuah kada bebuah, tumbuh kada tumbuh, itu rezeki dari Allah. Banyak aja orang berumah, kiping benih, karing benih, nah kada bebuah. Nah jadi nang menjadikan buah itu Allah, yang menumbuhkan itu Allah. Kita sekadar berusaha, anak benih tanam di tanah, ya tumbuh aja kena. Itu tak.
harik yadaka nazid rizkaka, gerakkan tangan engkau, niscaya kami tambahi rezeki engkau. Jadi tugas kita menggerakkan tangan, entah itu menjurai, entah itu menyulam, entah itu berdagang, entah itu bertanam, entah itu berusaha. Kami ya Tuhan kena mendatangkan rezeki. Jadi yang mendatangkan rezeki itu Allah, cuma liwat usaha. Gitu juga adanya kita. Jadi adanya kita itu Allah mengadakan, cuma liwat abah dengan mama. Nah, denta. Ampun maaf, bahkan bukan bidan beranak lagi. Bahkan ulun ada terdapat dokter kandungan. Munya ulun sambat dokter kandungan ini pian tahu. Munya ulun sambat. Nah, ditata. Dokter kandungan alim masalah rahim, alim masalah orang beranak. Nggih, sampai wah ini kada beranakan sih dia. Ini kada malah bio kada. Nyatai kada beranakan jadi laki itu jan. Kada diberi, berarti menunjukkan anak itu berian Allah. Anak itu berian Allah. Ada orang kawin hendak banget berenak kada diberi, ada orang kawin itu kada hendak berenak sekalinya diberi. Keracapan sudah. Cuma itu rezeki ngarannya. Nah kita sahid sama ini. Berarti hak Allah dengan hak kuitan siapa menang? Allah. Kalah kuitan. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Tidak ada jenis taat kepada makhluk munya selama mentaati makhluk itu tak maksiat lawan Allah, durhaka lawan Allah. Itu kada ada jenis taat. La ta'ata li makhlukin. Jadi jangan taati abah, jangan taati mama, munya abah mama menyuruh bekafir, menyuruh bemurtad. La ta'ata li makhlukin. Sekalipun makhluk itu abah, sekalipun makhluk itu mama, selama maksiat dengan Allah. Sama itu. Sama juga debinian. Nggih, selama maksiat dengan Allah, bentuk itu kada taat dengan laki. Napa laki berucap, "Deng, kita ke pengantinan. Jangan pakai kerudung lah. Ikan bungas kada bakarudung pada bakarudung. Aku supan kena lawan kakawananku." Ini mirip film Indosiar. Nang ujung-ujungnya lagi terujuk motor tah. Kena bini tuha menggeduh. Itu film Indosiar. Itu kada wajib taat lawan laki, macangan maksiat dengan Allah. Nah, cuma Nabi Muhammad cerdas. Ujar Nabi Muhammad, cuma tatap aja ikam berbuat baik lawan kuitan. Wabil walidaini ihsana. Di dalam tafsir, wa in kana kafira ini, wa in kana jahila ini, wa in kana pasika ini. Sekalipun abah mama kafir, sekalipun abah mama fasik, sekalipun abah mama jahil, tatap wabil walida ini ihsana. Yang berat bakti lawan kuitan itu sama ini. Kuitan itu nak kada baik ke kita, itu berat. Kuitan itu durhaka lawan kita. Itu berat tuh. Berat. Kita nih anak belas dendam dia hidup. Belas dendam pangarannya. Abah mama berpisahan. Berpisahan ketika mama betianan. Ya kan? Lalu abah kawin beesa. Kada pernah lagi mengungkusi nang anak tadi, ya kah? Kada wak bini betianan kada napakah? Karena di kitab fikih itu bini itu punya betianan sekalipun talak 3
talak 3, apalagi talak 1, talak 2, talak reji'i, ini talak bain neh, talak 3 neh, betianan gini wajib selama betianan wajib napakah nang bini itu wajib. Mengapa gerang? Karena memberi makani bini sama memberi makani anak di dalam parut. Keluar inya tetap wajib napakah, wajib sakulah. Lalu nang kuitan kadeda tahu menahu di kewajiban. Nah berarti pahamannya sama ini. Ulun menyangka anak aja durhaka lawan kuitan. Kuitan mungkin bisa durhaka lawan anak. Kada mendidik, kada menyekolahakan, kada mengungkusi. Itu kan berdosa tak? Berdosa. Nah itu pang risiko kawin itu ditutup. Risiko kawin itu minta maasinang ditapih ini apa ada? Ya Allah, nih anu kewajibannya tuh diganang, kewajibannya tuh memberi makaninya tuh, nah mendidiknya itu tuh, nah itu nang diganang gitu. Itu tuh mengapa Imam Nawawi sidin kada kawin. Imam Nawawi itu termasuk ulama azab, ulama bujang. Itu dalil menunjukkan kawin itu kada sunnah, kawin itu mubah. Kayak makan minum, boleh makan, boleh kada makan sesuatu. Munya kada makan mati wajib makan. Itu lain lagi hukumnya. Jadi kawin itu perkara mubah. Mazhab kita Imam Syafi'i beda dengan Abu Hanifah. Di dalam kitab Kifayatul Azkiya kawin itu sunnah. Kalau Syafi'i mubah. Nah gitu. Mubah. Jadi ada mubah kaulnya, ada sunnah. Jangan dipadahkan Imam Nawawi itu kada alim. Imam Nawawi itu alim luar biasa. Ahli fikih, ahli hadis, mujtahid fatwa. Bahkan fatwa sidin diunggulkan daripada pendapat Imam Rafi'i. An-Nawawi muqaddam ala Rafi'i. Ujar Nawawi A, ujar Rafi'i B, manang Nawawi itu manang. Berarti dalil menunjukkan kawin itu mubah. Nah, mubah ini 50-50. 50-50 itu artinya di tengah. Hukum kan 5, wajib turun ke bawah, sunat turun ke bawah, mubah turun ke bawah, makruh turun ke bawah, haram. Berarti mubah ini di tengah, 2 di atas, sunat dengan wajib, 2 di bawah, makruh dengan haram. Si mubah ini bisa naik ke atas, munya niat bagus, munya sama dengannya bagus. Cuma ingat akan mubah ini bisa turun ke bawah. Imam makruh, imam munya niatnya kada bagus, munya sama dengannya kada bagus. Jadi mubah itu boleh digawi, boleh kada digawi. Nah ini ada timbang-timbang, ada targhib dengan tarhib, ya kan? Ada faidah, ada afat. Apa faidah kawin? 1, 2, 3, 4. Apa akibat kawin? 1, 2, 3, 4 umpama. Jadi dirasa-rasa di diri, jadi ditimbang-timbang kamana luruhnya, kamana gugurnya, nggih kasunatkah, kawajibkah, ka baguskah, atau ka makruh ka haram kada baguskah, ka faidahkah, ka afatkah. Kawin kada tak ungkusi anak, kada tak didik anak. Nah berarti kawinnya afat, bahaya. Salangkah lagi surga, dikawai malaikat. Sekalinya bini lawan anak kasus, kada sembahyang, kada puasa, kada bakar udung, ya kah kada beribadah,
kada hadir ke majelis ilmu. Napa jar? Gara-gara laki kada menyuruh, laki kada mendidik, laki salah sayang. Abah kada mendidik, abah kada menyuruh, bulikam beimbayam kana raka. Nah, itu jadi nang ulun sahid ini sisi dulu, sisi dari abah. Nah, si anak sekalipun ulun menyambet berat, nah abah membuang, abah kada menggaduh, abah kada tahu menahu, kira-kira anak tetaplah wajib bakti lawan kuitan. Berat menyambet lo, tatap bakti ke kuitan, tatap bakti ke kuitan, tatap bakti ke kuitan. Nah dintu kada mau kada bakti ke kuitan gitu. Jadi tetap bakti ke kuitan. Jadi ada orang datang ke rumah ulun betakun, Guru Anur umpat betakun boleh lah, boleh. Jadi guru wai sama ini. Jadi ada orang sugih anu adopsi itu menggaduh anak. Nah, jadi kenal guru wai inya. Apa di rumah itu ada bisi anak bini-bini. Kan anak yang abah angkatnya itu sudah tua laki bini. Inge. Kemudian pulang inya ada aja abah mamanya. Kan itu tah. Pertanyaannya sama ini. Apakah abahnya tuh wajib apa mengisahkan lawan anaknya, dan ketika dikisahkan pulang anaknya, apakah wajib anaknya itu mencari kuitannya? Wah, itu pertanyaan tuh luar biasa tuh. Tahiring upiah ulun. Ada orang ke rumah betakun itu. Ini kan kasus di masyarakat nih. Gitu. Jadi ujar ulun, munya inya sudah ganal, sudah dewasa, sudah balik. Nggih, ujar ulun wajib, memang wajib dihabarakan. Nah, ampun maaf nak lah, pian nakai nggih digaduh oleh kami, digaduh oleh kami. Inya anak angkat itu kada anak bujur. Ada juga orang ke rumah, kisah di dalam kisah nih. Nggih, guru bini ulun guru wae lawas bakal warga kada betianan. Ujar orang kampung cobaan penggaduh anak orang anu memancing-mancing kajar. Lalu guru ai adopsi orang anak Samarinda. Samarinda kan jauh nih. Nah dinto. Jadi diadopsi entah tanda tangan atau kayak apa ulun kada tahu. Nggih, sakalinya guru apa anak yatim. Bapaknya meninggal, mamanya susah, mamanya kada kau bayar rumah sakit macam-macam. Lalu kami gaduh. Betianan guru alhamdulillah berkat menggaduh anak yatim. Jadi orang kampung tuh diisi amalan belujur gitu nah. Sekalipun kada ada di kitab itu tuh. Kada ada di kitab tuh tidak ingat. Nah, jadi ketika menggaduh anak yatim itu padahal sudah beberapa tahun kawin betianan. Han memancing kejar. Memancing. Ada juga kisah dalam kisah pulang. Belapis kisahnya. Kena ingatakan nang pemulaan. Ada juga jer hendak betianan kawin akan laki bahasa. Kayak Nabi Ibrahim lawan Sarah. Itu kan kada enak tuh. Kada enak. Imbah dikawinakan laki lawan Siti Hajar. Betianan Hajar lahir Ismail. Kada lawas si Sarah betianan. Gara-gara mengawinakan laki. Nah jadi bebinian nang ditindak
ulun 4 betakon, pilih mengawinakan laki atau menggaduh anak yatim. Tahu sudah pasti menggaduh anak yatim. Ayo oke lah, bebulik kisah kedua, menggaduh anak yatim. Kita tinggalkan kisah ketiga. Gaduh anak yatim, betianan. Nah, datang ke rumah ulun betasmiyah. Dibawanya anak yang dari Samarinda itu dibawanya. Jadi ujar ulun susui kena ini, susui. Kan tampulu ada banyu susu. Supaya apa? Supaya kekanakan yang ini jadi anak sesusu. Munya anak sesusu kada boleh kawin. Kada boleh kawin anak sesusu. Kada boleh kawin di rumah, kada bakar rudung, kada papa. Berduaan di rumah atau di kamar kada papa. Nya kan anak-anak sesusu. Cuma ingat akan kata warisan kada dapat warisan tuh anak bujur bukan anak sesusu. Nggih, munya hendak mengangana akan harta masuk akan ke dalam wasiat. Wasiat itu 1/3. Munya aku mati, anak angkat, anak adopsi, inya dapat 1/3. Boleh. Paham ya lah? Sayang di anak angkat nih, rasa anak bujur minta, apalagi memancing deh, kita memancing supaya berisi. Ada orang sama itu. Nah, bebulik pulang yang ke pertama tadi, yang kisah orang datang tadi kiapa. Jadi ujar ulun tetap dikisahkan, jangan kada dikisahkan. Kalau kau berduaan lawan anak seorang, kalau berduaan lawan bini seorang, ya kalau dinta tagatok sangkaan inya sako kada batal, padahal batal kan kita Syafi'i batal. Kalau Abu Hanifah, Hanafi, Imam Malik oke kada batal, kita Syafi'i batal. Kada kawa kada dikisahkan karena kainanya ngalih kaina dinta. Nah, dan kaina inya wajib tahu nah tu abah hampian adinta. Jadi kada apa-apa ibaratnya kuitan tuha, ibaratnya kuitan garing. Karena ini ada tetap kewajiban lawan kuitan. Sekalipun kuitannya membuang kalau bahasa kasar tuh menjual. Kada mah ragu, kada mah tetap wabil walidaini ihsana. Wa in kana pasika ini sekalipun pasik kalau ngaruhnya tetap. Wa in kana kafira ini sekalipun kafir, wa in kana jahila ini sekalipun jahil. Sama ini aja dah kesimpulan. Didik anak kita, sekolahakan anak kita agama. Masalah inya bakti lawan kita atau kada bakti lawan kita, itu urusan inya. Yang penting kewajiban kita selesai. Dintu juga pulang si anak ini taat lawan kuitan. Sekalipun kuitan kayaknya kada adil lawan anak. Nya manusia tuh kan kada seberataan. Kalau sekolah manusia tuh kada seberataan cerdas. Manusia tuh kada seberataan berilmu. Orang tua ke orang tua ini kada sama gaya berpikir. Ini sekolah, ada tamat sekolah, ini sekolah tinggi, lain gaya berpikir. Kampung lawan kota gitu lain. Itu kampung kota tuh. Orang udik lawan kada udik, orang bukit lawan kada bukit lain. Nah itu lain gaya berpikirnya tuh lain. Itu lain gaya berpikirnya. Nah jadi kiapa tetap aja kita bakti lawan kuitan. Wah itu luar biasa, barat banget. Sama ini, umpama desa anak ini dimudali, desa anak ini kada dimudali. Ini bahaya nih, ada kecemburuan sosial. Karena berjalan masa garing
lalu mencari anak ini. Oh, anak ini punya kurang iman, kurang ilmu, kada hadir subuh sanayan sponsor dola. Kada mengaji ilmu agama, ini bisa berucap nih. Apa ucapannya? Nyakiti hati kuitan. Apa pian kamare? Apa garing ke sini? Tuh datangi anak kesayangan pian toh. Nang pian mudali toh. Ulun dada di mudali sama pada anak. Bulik kuitan tengah lorong mati sih dia. Rabah jantung. Anu jangan kuitan mamudali sakurang kah? Kuitan kada mamudali kah? Kuitan miring kada sanak saikung kah? Jangan peduli, yang penting kita bakti lawan kuitan kita. Itu urusan sidin lawan Tuhan. Jadi sama ini aja, jangan menuntut orang baik dengan kita. Hatta anak, hatta kuitan. Jalankan kewajiban kita, ihsannya kita, baiknya kita lawan orang. Yang penting kita senyum lawan orang. Masalah orang senyumkah merangut tasara. Mudahan akhlak kita sama itu. Biar dia. Jadi seandainya ulun ulanglah, kuitan tuh kada sabarataan sekolah tinggi. Kuitan tuh kada sabarataan bapangalaman beilmu. Kita jaga hati orang tuh harus dia juga. Cuma kita yang berilmu subuh ini nah, sekalipun kita kada dimudali, sekalipun kita kada diungkusi, sekalipun anak kita kada dicium oleh kai kuitan seorang, jangan dandam, senyum aja. Wabil walidaini ihsana, wa in kana fasika ini, wa in kana kapira ini, wa in kana jahila ini. Kita jangan menggaduhi orang baik lawan kita. Yang penting kita baik lawan orang. Karena hakikat kita muamalah lawan orang itu hakikatnya muamalah lawan Tuhan. Dalilnya suhtullah, ridallah fi ridal walidain. Suhtullah fi suhtil walidain. Ridha Allah terletak di dalam ridha kuitan. Murka Allah terletak di dalam murka kuitan. Berarti munya kita mencari ridha kuitan itu sama mencari ridhanya Allah. Munya kita dapat murkanya kuitan sama dapat murkanya Allah. Karena kuitan itu di tengah wasitah, jumbatan antara kita dengan Allah, di tengah-tengah orang tua. Orang tua ini jumbatan surga atau ima-ima jumbatan neraka. Jadi sekali lagi, guru dengan murid, laki dengan bini, anak dengan kuitan, lalu bergaul, itu hakikatnya kita bergaul dengan Allah. Berbuat baik kita lawan kuitan, ridha kuitan, hakikatnya kita mendapati ridha Allah. Hormat kita lawan guru, sanang hati guru, sama pian memperdapati ridhanya Allah. Pian kada peduli guru tuh pinandu kalawan pian, guru tuh kanal kalawan pian, guru tuh senyum kalawan pian. Pian kada peduli, yang penting seorang hormat lawan sidin. Titik. Jangan nuntut. Kita ini kebanyakan tuntutan, lalu hati ini miskin. Ketika tuntutan kita kada diberi, lalu kita sakit hati. Coba jangan menuntut sugih, orang sugih kada mau sakit hati. Sugih duit kada dah, sugih harta, sugih hati barang. Napa gerang? Musamahah tuh bahasa kita tasara. Iyalah, kada papa, ayo ja. Aku sakulahakan sudah, aku didik sudah, aku ungkusi sudah. Masalah bakti kada bakti terserah ini aja. Nyamannya hidup, nyak mati kada sakubur jualan anak, mati kada sakubur jualan kuitan.
sama ai bebinian, sama ai lalakian, kawin lawan bebinian. Si bebinian nih umai cerewet, pak nyarikan, pak mamayan, dengarakan lalakian, jangan ditalak. Gaduh, jangan ditalak. Kalau kok kita berkat bini pamamayan nih kita jadi wali. Karena ini ujur. Kalau kok jadi wali, pian punya bisa ziarah ke Tarim, ada namanya Syekh Abdurrahman. Itu jadi wali gara-gara sabar lawan kelakuan bini. Kita dimunya kada cocok, bisahan. Anu kada kayak itu caranya. Coba kita berbuat baik. Kita punya berbuat baik karena orang yang kada baik itu kalawasan baik ya. Hidup ini kan beramal, hidup ini jihad, hidup ini mujahadah, hidup ini tantangan, hidup ini perubahan. Punya kita hendak mencari, kita nih hendak nyaman di saurang. Bini baik, bini bakti, bini. Laki itu juga binian naik. Laki itu juga punya laki pamamayan, pamalar pulang. Anu sabar aja bebinian lah. Sabar aja bebinian naik. Sabar aja. Pian jangan menggaduhi hal ehwal laki kayak itu. Yang penting pian bakti lawan laki. Bakti lawan laki. Soal akhlak sidin kayak itu urusan sidin lawan Tuhan. Cuma dengan baiknya kita lawan laki, mudah-mudahan satu saat nang laki penyarikan tuh mudahan penyayang. Nang laki pemalar mudahan pemurah. Ulun yakin bebinian bisa merubah sesuatu. Yang lama jadi karas, yang karas jadi lama. Akhlak. Jangan salah paham. Sama itu. Ini kada dikit-dikit punya kada cocok kepisahan. Kayak itu kah hidup. Pian cari ya kawin lah biasa. Kok kurang lebih je. Dede nang sempurnanya Dede nang sempurnanya. Man talaba jauzan bila aibin pabakia bila jauzin. Siapa mencari laki tanpa aib seumur hidup kada belaki. Man talaba jaujatan bila aibin pabakia bila jaujatin. Siapa orang mencari bini kada ada sing kurangan seumur hidup kada ulih bini. Kada maunya. Hidup ini alam mujahadah. Alam melatih hati, sabar, syukur, ridha, tawakal kana. Di kampung tuh punya ada orang kada sanang lawan pian. Gaduh. Bagus tuh. Maulah kita derajat di sisi Allah naik. Pinta. Ya berkat kita sabar, berkat kita ihsan, berkat kita baik. Orang yang kada baik tuh kena berubah baik, inya sopan saurangan. Sama itu. Kita ini terkadang rancak melihat sinetron sampai ke ending-endingnya, sampai ke tamat-tamatnya. Cuma ternyata kita ada mampu menjadikan sinetron itu contoh kita. Seharusnya ketujuh meiti film sinetron, seharusnya otak kita cerdas. Sama itu. Mudahan kita bakti ke kuitan. Sekalipun kuitan kada adil lawan seorang. Mudahan kita bakti lawan abah mama. Sekalipun abah mama menjual seorang. Kita tetap bakti lawan kuitan. Sekalipun kuitan kita durhaka lawan kita, kada nyekolahakan kita. Kada boleh dendam lawan kuitan. Wabil walida ini sana. Mudahan kita bakti lawan kuitan. Amin. Nah sambungannya. Kepada kedua orang tua yang mengandung. Nah kalau mengandung siapa? Mama. Oleh ibunya. Mengandungnya payah di atas payah. Ada kegampangan orang betianan. Kita tuh lalakian lah bawa nyiur. Sebiji nyiur kaulo kahilir.
Itu tuh bebinian tuh. Duduk lawas salah. Barabah lawas belakang mukung salah. Behiring salah. Betilantang salah. Betiharap nyata salah. Makanya uunggetan ditikang kita. Ada kawa itu pang urang betianan bakami behira. Nah apalagi wisinya wisi jongkok. Kalau wisi berduduk kan nyaman sedikit. Wisi nang jongkok itu parut itu sangkut ke tempaha. Kada suah pang ulun cuma merasa-rasa gitu nah. Gitu. Kada kegampangan orang betianan ya Allah. Belum lagi mau ari. Munya berdiri metihian pusing. Belum lagi kidaman macam-macam. Ada di hulu sungai itu mengkidam kupi. Kupi itu dicemil, dikipung, tahu dikipung? Dikilau, dikipung, dicemil, hirang gigi. Ujar laki umanya sadang-sadang, umanya sadang-sadang. Jenang bini, nah pegerang, aku ketujuh. Asalnya kada ketujuh, tang ketujuh ya. Orang mengidam, aneh kalau ada bapak jenang laki kalau ku anak hirang. Diparut tuh kayak kupi. Sakali beranak kada hirang kada lutung. Lutung tuh banget pada hirang. Kada hirang kada lutung. Ada kegampangan itu ngarannya hamalat ummuhu wahnan ala dan memelihara serta menyusui sampai 2 tahun. Nggih. Di sini di tengah-tengah ada had ausat dibuang. Betianan melahirkan menyusui 2 tahun. Nah, di sini kalimat dibuang ijaz ada melahirkan. Jadi mama tuh kada kegampangan 3 jasanya. Betianan, melahirkan, lawan menyusui. 3. Oleh karena itu ulun lihat di dalam kitab lil ummi salah satu arba'in. Sabit bagi mama itu ada 3/4. 3/4 kebaikan terhadap kita. Walil abi rubul birri. Adapun abah itu 1/4 kebaikan. Berarti birun kebaikan kuitan ke kita itu bagi 4. 1/4, 1/4, 1/4, 1/4. Berarti mama 3/4. Berarti sisa 1/4. Apa kebaikan mama? 1 mengandung, 2 melahirkan, 3 menyusui. Abah 1 aja maom kosi. Abah dak mengandung, abah dak beranak, abah dak menyusui, abah maom kosi. Cocok umuka hanya ada kegampangan mama, kada kegampangan. Jasa mama kada kegampangan. Ada kegampangan jasa mama. Mudahan ulun senang. Nggih. Jadi bari duit. Ini imbah kawin nih. Hanya hidup jadi 10. Imbah kawin paham ya pian? Kada berduit juga. Hanya hidup. Jadi belajar maamplo kekiutan sekalipun 20.000, 30.000 maamplo kekuitan sesuai dengan isi kantong tadi. Itu gin banyak luar biasa sudah. Gitu. Tambah rezeki dibanyaki maamplo kekuitan. Sama itu cara memberi kekuitan. Unjuk lawan abah. Ya abah jangan unjuk ke mamamu. Nya mamamu nuker bawang macam-macam. Jadi abah ini cerdas juga. Artinya duit ini kada usah ke aku, unjuk ke mamamu, mama.
bahkan gampangan mama. Oleh karena itu pundukan aja ngarakan pundukan. Mama menjuduhkan ikam orang hulu, abah orang hilir. Pilih mana? Keduanya aja. Amat je belum lagi. Anak dua sih dia. Manang ampun mama. Mama dimanangakan dari abah. Itu di kitab tulah. Nah, dia tata. Serta sampai 2 tahun maka hendaklah engkau syukur kepadaku, jaga sembahyang 5 waktu, dan kepada kedua orang tuamu doakan sehari 5 kali ibadah sembahyang. Mudahan dosa abah mama diampuni Allah. Kepada kamilah engkau kembali. Nah kemudian firman Allah Ta'ala ingin situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Mudahan anak kita bakti ka kita berataan. Dan mudahan kita ditolongi bakti lawan kuitan kita. Yang bahari itu baharia ya dah. Ibah belajar nih mudahan ahlak bagus. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha Mustafa baligh sidan waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan sabar menghadapi hidup, mudahan surga berataan. Amin.